Opwoyo wajolowu. An lwonga ni Onen Richard. Amoro wun wi lobo kulu. Ma pud peya wacako neno ka ma Acholi oa iye, Acholi ni mono gin anga-gi? Onongo gitye dano acel ki langi ma gin weng kilwonge ni omego. Pol kare dano gitiyo ki yo macek ni Acholi oa Sudan. Ento i kit ma wan oneno nyo i kit ma waniang kwede i kom ludito me yang acon i tekwaro pa Acholi kikome onongo kicoyo i Baibul ma tye i Old Testament. Ento Baibul me Old Testament kirwenyo weng oweko kit ka ma Acholi oa iye, kit ka ma oweko Acholi oo kwede kany ocito cod doko ka ma Acholi ocako a ki ocako nonge iye i Ejipt kenyo, onongo Acholi gitye bor ki Ejipt. Ento abyeko ka i kit ma abyeko kwede kare-ni twero bedo kine ka mail pyeradek ki Ejipt. Ee. Tye nino mo acel lutino ma gua ki i tim pa Acholi-ni ki langigi weng kacel. Jo-ni awobe adek gicito ka dwaro winyo. Keco cito bedo tye i kom latin acel. Lutino aryo-ni gikeco i kom latin acel-li, gimako latin-ni ci gicore i bur, i bur mo kunnu. Latin-ni poto i bur matut. Jo-ni gidwogo gang, gipenyo ni, Lawotwu ma wuwoto kwede ko tye kwene? Man ka ma lwet Acholi ocakke ki iye. Owiny maber. Ci jo-ni wacci gin pe giwoto ki latin-ni, gikwero lutino awobe aryo, gikwero ni gin pe giwoto ki awobi ca, kun gucoro latinne i bur. Aye orwo dok gia ni gicito ka celo winyo. Winyo yam acon gicelo ki lagweng nyo gicelo ki lacucur nyo gicelo ki laduduk. Ituro laduduk ka igoyo ki winyo. Ineno? Ci dong gicito rwatte ki Arab i lum kunnu. Pien i nge yanga con Arab giyenyo dano ma awila. Ee, giyenyo ni giwil dano wek giter nyo dok gicati. Ci gucito onongo awobe aryo-ni i lum. Ci gutito ki awobe-ni ni gin gitye ka yenyo dano ma awila. Ci dong awobi acel dong waco ki lawote ni, Wacak latin-nio, latin lawor waco i bur-ri. Ci gin waco ni megi tye, waco bot Arab ni megi tye. Jo-ni gware ki Arab gicito en i bur ca, gicito ginongo latin-ni tye makwo, pe oto. Arab kwano cene miyo ki lutino acoli-ni. Aya, jo-ni dong ki kenyo Gicako wot, gikwanyo mere latin-nu ki i bur, ci gicako woto kwede. In ingeyo yanga con, lutino pe obedo calo lutino me kare-ni. Ee, lutino me kare macon lwor ka dong giwek kato waciti, woto calo calo dyel ma tye ki uno. Ci ada, latin ca omako wot, gucito ki Arab, jo-ni gudwogo ki cene moni ma kiwiligi-ni, gubino gulingo ki cene eno-ni weng. So, Jo-nu obedo kany, latin-ni dong ocito mere ki Arab. Pe gutuco munge be gang. Ci jo-ni ma gubedo otyeko mwaka mo olo aryo adek kenyo, angwengi, kec opoto marac adada botgi kunnu, kot pe cwer. Ineno, i lobo ka ma Acholi tye iye-ni, nonye Acholi bene pud Acholi kur. Ineno, ci kec opoto kunnu, ci dong jo-ni ca gucako wek, ka kuman, Kicit kiyeny cam bot Parao wek ewil, pien Parao ki rwo cam dwong ma dano tiyo bote. Ci en awobi-ni en ma gucoro omegigi-ni, gin a gin ominne ki jo mukene, gicako wot gicito bot Parao ka ma gang pa Parao tye iye i Ejipt. Gio kunnu, kinongo gicato cam ki dano. Ci gin cako cito ka wilo cam. Ci kare ki gum maber, latin-ni kicato bot Parao. Parao owilo ki bot Arab. Ineno? En latin ma kicoro i bur ca. Ma nyo Parao owilo latin-ni? Ee. Arab owilo latin-ni? Ee, Parao dok gucato owilo ki bot Arab doki. Ee, gucato ki Parao. Ci dong i ngeye, joni ma gubino ka cam, gubino ka wilo cam kany, Guo gunongo latin-ni en aye giketo cato cat. Latin dong dano mo mucwer, dano mo ma be tye maber. Awobi-ni ngeyo omegine. Ento omegine kit awobi-ni dong ocwer, peke can, gurwenyo ki latin. Ci awobi-ni omiyo gipimo cam ki gin, gumiyo cente ki omegigi-ni. Ento omegigi-ni openyogi peny acel, owacci, Wun ma wubino-ni, bar tye? Openyo omegine ni, ci gugamo ni bar tye. Wai aya ci mote wunu. Mo tyen me acel, cene ma kiwilo ki wil-li okwanyo odwoko wa etero eni ki abar. Jo-nu dok kwede. Ci jo-nu ma gugang gucito tito ki wongi ni, Muzee, wan ocito wawilo wil i gang pa Parao kuca, ci latin mo Opwocce Lubanga tye, ci wan owacci tye. Ci dong ca ma wawilo wil weng, en okwanyo cene-ni odwoko, owacci wakel ka bar. Ento pe wangeyo latinne. Ci dong latinne enoni kare en aye rwot Parao oketo dong loyo jami me gange weng. Ee, loyo wi cam, loyo wi jami ma i dyekal, en aye dong tye lalor jami weng ki i gang pa Parao ki i Ejipt. Aya, Jo-ni ma dong gudok, cito tito lok-ki, cam ca kicamo cok atum, dok kigwero cene ki cene mogo ma kidwoko-ni dok wek edoko wil. Ee, latin lutino dok gudwogo ki jo mukene, gudu dok guwilo cam. Jali dok openyogi ni, Abar tye? Guwacce, Abar tye. Ci Guwilo cam mo liweng, latin dok otingo cene, owacci, Amito cene eni oter ka bar. Ci dok openyogi, owacci, Wun wungeya? Ci jo-nu owacci, An, wan, wan pe wangeyo in. Owacci, Wun pingo pe wungeya? Wai wan, wan dong warwenyo, pe wangeyo. Owacci, Wupo nino mo acel, omegiwu mo ma wun wucito kwedgi i dwar ci wucoro i bur, Ci owoto cato ki Arab opo, giwaci wapo, owacci en i an, kom omegine ca ni rem, kom otongeo. Owaci wun cito dong wuwac ka bar ni an atye. Jo-ni dong guneno kumeno, gucako kwayo kica, gucako tito peko ma gin gitye iye kuca. Wa i kuca dong kot pe cwer, ceng dong ryeny ma konye peke. Dong pe gingeyo ngo ma omyero gitim pi cam ma gin tye ka bino ki gamo agama-ni. Guwacci, Wun dong kong wukur, wek kombeddi ka acit bot ladit rwot, en rwot aye rwot Parao ba, wek ka acit bot ladit rwot, wek ka ami ngecci bot en ni jo mubino ka willi omegina, gin aye yam gucata, ka dok gibino gicata kany. Ci tin kec opoto kunnu, gin obino ka wilo cam tyen me aryo dong. Ci guwaci kunu tye marac ma konye pe, abaragi bene tye ne. Ci dong Parao owacca, Neno ber kit latinni. Owacca, Ka kiteno, ci iwac ki omegini ni, 'Wucit wuwac ki dano ma kunnu weng gua gubino kany. Awobi dong dwogo tito ki omegine ni, Citi, ladit rwot Parao owacci, 'Wuciwac ki jo ma kunnu dano a weng gubin kany. Gubin kany-nyi, gubin ene i Ejipt kenyo. Ee. Ci dong ma ma jo-ni dong gumol gubino, aya latin-ni dong odwoko lok bot Parao ni luganggi dong oo. Parao dong ocako kwanyo cere, ocako wai in wot ki jo-ni ci imigi cere tung kaca gubed iye. Ineno? Acholi ki lango ma gitye kunnu-ni, gin dong a ki i kemgi ma kimiyo-ni, gibino ka tino cam. Gipoko jo mukene yweyo i dyekal, gipoko jo mukene twomo pii ki mon arwot, jo mukene cito i poto, jo mukene gicito timo jami mukene mapatpat. Aya, ka kenyo, nying dong ocako Nying dong kicako mino ka Acholi. Ma nyutte onongo Acholi tye kacel ki Lango. Tye kacel ki Lango. En ki Ejipt kunu. Ki Ejipt kunu. Gitye kacel. Oweko langi in iwinyo kilwongo bene ni gin Lwo. Pien ni nying ma kicako lwongowa kwede kacel-li, kicako lwongo ni joni Luo pa Parao. Ee. Nying man ni lwor-ni, kiwacce jo-ni eni luo pa Parao. Ineno? Mo nongo kicako waci ladit wigi dong gicako eni waci kiwaci dong eni man rwot pa, pa luo, lawi luo, lawi luo, jo okene lwongo ni eni rwot pa luo. Ineno we? Eh. Rwot pa luo dong ocakke kenyo, nying luo dong kicako yubone dong obino Lwo. Lwo. Ee. Onyo nying me Lwo-nu ocakke wa ki i Ejipt. Ocakke ki i Ejipt, kilwongogi nongo ni Luo, Luo pa Parao. Ci nying me Acholi-ni dong kono? Tye ka bino anyim, Ok. ka ma nying Acholi tye ka donyo iye. Ee. Aya, dano owiny maber, nying man me omiro-ni ka ma ocakke ki iye. Gipenyo Acholi acel ni eni anga? Calo wan watye kedi ni, ni eni omera. Ni omiro, omiro, ni omera. Ineno we? Aya, dano dong ki i tim pa Parao ca-ni, gucako lwongo jalle dong ni omiro, omiro. Ineno we? Jo mukene owiny lokke. Eh, pien ingeyo ka ka mukene leb yelo dano. So nongo gitamo ni en dong nyere. Eh, cako dong waco eni ome, ome, omiro, omera. En nyinga leb acwel ma gilwongo ni eni omera ni, eh, en dok owaco eni omiru, eh, ni eh, eni omera, ineno. Oh, ci dong jo luwinyone, luwiny peny ma gibedo ka penyo ngat dong, gicako lwongo calo in ni dong ni omiru, omiru, omiru. Leb acweli ka in iwinyo mot, omiru te lokke ni omero. Ineno? Ma ka kilwongo ni omiro, pe nongo kiyeto yet. Te lokke ni omera. Ineno we? Omiro. Eh, ma in ka, ka in iwaco ma en omera, eh, an dok apenyo en omiro, eh, nongo aloko leb acoli ko, ni eno ni omiro, eh, nongo leb acoli eno. Eh, en iwaco eni omera, ci ngat ca dok ogamo ni omiro, ni eh, ci dong icako lwongo nying jale dong ni omiro. Omiro, omiro odoko omiro, ineno? Kikwanyo o ni dong. Ee, omiro dong, ne. Ci omiro ni ki jo me dog otte, gin dong ma eni jo pa omiro, jo omiro en, jo pa omiro. Ee, ci i family eno ni weng gucako camo nying me omiro cut. Eni jo pa omiro, ee, jo pa omiro dong gucako dong omiro, ee, in dong itye i team mene in omiro, ineno be. Aya, actually Ki en omiro ni gin Acholi dong ku myero gutiyo ki nying pa luo pa Parao ni. Ineno? Ento lango gunongo nying ngo ni omiro ni oa i piny, nying me omiro ni gin dong onongo ki kwe ki Ejipt. Eh, i kare ma gitye ka penyo piny, eh, ma gin cito ka tic gang pa Parao, Acholi ki lango gunongo nying luo ni kacel. Ma nyuto acwali ma onongo gibedo kacel ki lango-ni, jone onongo tye acel, nen calo nywalle bene tye acel. Pien yam macon onongo dano pe dwong, dano nok. Ma koni i mwaka mo ma cakke i mwaka alip acel ki wiye kine ki miya abicgi ki miya aboro ki kany, koni dano biwinyo kit onongo dano tye kwede ki wel dano, kit onongo dano tye kwede. Dano tye lapiny ma konye pe. Ci ka ineno ka ma gia wa ki i Ejipt onongo dano tye adi keken? Ineno? Onongo Acholi ki Omiru-ni onongo gitye kacel. Ceng cabit kicito kilego bot Parao. Parao en aye tye ki tempulu me lega. Ento Lubanga dok ocito oneno, ocito omiyo i tim pa luo-ni ngat acel dok obedo ki spirit ma obedo ki luminato ma dok tito lok calo lanebi dok otuko inonge oko i tim pa luo-ni. Ci obino i kome macalo jok, ocako tito ni omyero kiyub ka lega mapat dong ki pa Parao. Ci luo dong gucito yubo dong ngo tempul ma meggi ka ma gin bene lego iye. Jo pa Parao dong lego bot Parao, jo pa luo bene lego dong botgi kengi. Ineno? Aya, laco eno-ni nyinge kilwongo ni Mena. Mena en aye nyinge, nyinge eno-ni ocako, ocako lokke i kare eno-ni ki i Ejipt ni Menya. Menya, nying me Menya-ni ocakke ki kenyo. Wange menyo ka mabor. Kimiye nying ni Menya pi tyen lokke wange menyo ka mabor. Ee, ka tye ka bedo calo an abedo-ni, atito lok ma tye wa i bor piny ma tung i nge mina kulu, nyo Kamtini, nyo loka Karuma. Weng ci kiwaco jal eni wange minyo piny, ci nying me Menya dong ocakke kenyo. Opoto i kome. Ento nying jal-li kilwongo ni Mena. Menya, Mena, dong otuloko odwogo Menya. Cako tito lok ki luo ki lwak pa luo ni ngom maber tye wa i bor piny kuca. Ee, wan omyero waeo ki kany. Ka wacito wunu ka mabor, ngom tye kunnu. Waeyo kany, ineno, ka oweko Lango ki Acholi ma komiti nying ma kilwongo ni Acholi-ni, Luo-ni gucako a weng tim pa Luo-ni gucako a ki kwene? Ki i Ejipt. Pi tyen lok ma mena owaco ni ngom maber tye kuca, waeyo. Jo-nu owoto gubino i bar Gazel. Lee ma kilwongo ni gazelle obedo ka mako joni, mwodo dano ee calo kite labwor kany dano lworo mada-ni. Ci ginongo ni kany lee ma kilwongo ni gazelle tye iye, omyero watim ngo? Waeo ki kany. Joni pe gurii kenyo, gua ki i bar gazelle gucito ka ma kilwongo ni Rumbek, ka ma dok luo dok gubedo kenyo. Gia dok gumol gubino dong i Cudan ka ma kilwongo ni Cilo. Kibedo bene ka nywal dong kenyo i Cudan. Kibedo ki Arab ma kenyo-ni kacel, ma bedo ma obedo i kin Luo ki Arab bedo obedo ber. Ci nino mo acel Arab lwongo kacokke ni wun bene wubin wacamwu nino madit, waketwu kacel. Ci luo, gurup pa luo cito. Arab dong ni joni coli gutemme ka lok ki leb Acholi, ki lebwa ni, ni jo macol-li, ka waco ni joni eni jo macol-li, dong guwacci coli, eh, coli. Coli olokke odwogo Acholi, eh, jo mukene dong tiyo ni Acol, ineno we? Jo mukene ocako tic dong keny ni man acol, jo macol, eh, soli, Arab aye ocako.